naik kita jongjong di pogun di alaman ni hasuhuton ataran nabi dangon ima namardos nitahi dohita di ulat tay basadarion hopar tunay pasahat tulus pasahat ima tuan igodang dihitay balatikyon hopar tuay habatokotay na pasahat sulap pahopuma tudu bola ni hasuhuton margasianoho tu hula-hula ni nasida margasitos atong berhide na uralihi kayo son magtipak kita ison hita na walutur kong panohot sa barat na pumulon lahong magbuat waligotang talya balatikyon ihamula amang parmusin namin mulai naman asa nung najongjok kami ison hamyak ka na mardungat tubu boru bere doho iba bere nami laho magbuhay tuan igodang nami atong ihamu parmusik nami asa jumolo majo alu-alu kamu tua mata patinggal basa asa ditiroy didongani hita diulot tay fedarion ang diat matutung sisa dahulu kita sisa dahulu kita yulat ke sadarion laho asa sulang paupo tu hula-hula marga sidurus atong alolo damang mamuse tu saharani amat taraja doho inakta soribada Ramot jamot dulaunol baga sadarion amang parmusik nami marmula dosa luhuk na nanong di tanoon asa marmula na uli marmula na denggan bay majo mula-mula ni na nyon bay majo mula-mula na mula hobe ima to nang mula mulai agiat man mula ni nauli mula ni lenggan yulat tayo sadarion atong ay majo godak sombay alu lutong mo to mata di bata asa di gomgomi hita di bagasan ulat tayo sadarion na somba anggiat matong dalatay masomba tua mataribata atong asaliat panggabi asliat para horasan binuat kalau lihat bahe pingga pasu baik dalang malihat dia sama niu pasu-pasu nah
ang dia matutu lihat di panggabian, lihat di parhorasa ni tuhami sudi pinopar ni sili sabungan pada sa pada tapubolo tarlugobi tu ya anak konami ima napasa batu sulang pada sadarion ang dia matutu di nakakot na sida tudolok asa dapot ang papaganda lomak yan na tuan na sida tuturuan dapot mo na tiyo ang dia asa sa hata ni na tuwa-tuwa madokon pilaktikon hujur madito pinitapian tu dia na sida na dua mga laka tu sima dapot ang parsamnya jadi songono dihamu amang baru nami amang baru parwa damang baru jono say masyak kami asa tuhamu dapat kitikyo lagi ya jadi songono mah dihamuna na dua agak 7 lomahamu pengantin baru stok lama pasahat akka bokon gula-gula tuhamu ate songon dengan nai makalason diulot tayo sadarion jadi monotuk songon dian non lau patu pahami idok na tua-tua dan sudah pulung nang sosakot jadi padia dan sudah uhum nang pesiran non susadia parmusik nami mono sinua kacang dola tumbuh ibabay binggabay iya
pisong lima iho sabay na tapugulon ade las maroham titim mana tinoba gulang-gulang pangaruh na monoduk pisong ni na patu pami tunggulang mapinasula de jadi di Hamuna raja dia mangburu nami tikyon kupasahak na tuhamu gabi anani at kabulunya at kahulog lakon aman yung nagregre na yan ate mo ruhalo daw ni anak karang-karang na alana aka paramet ko sila anak aku lewat ke sini
tetap berisi. Dengarkanlah suara hati, kadang kita suciku ini. Namin, kemudian namin, sopa-sopa namin, itulang namin, mahulung sila tulangga. Kaya pas-pas ulang sila patak yang mah namin kagaling mo, kagaling mo. Tulangga, sila tuloy mo tulak. Nung humereng las kiroha mula baladikyon, di paduluhong kamulo las kiroha ng bulay, tutulang mula na marulaw di baladikyon, na pasahabat usulang, tuhula-hula na margasitorus. Open nung naroha muna king maswat patuari at kaula-ula muna. Ami pentok tamama sabi-sabi on nami amo. Grade mahamu sabi-sabi on nami. Lurus ma, itepan. Amang parusin nami. Kasi kabul na kinibek ko ite. Ang palos na nun, ang tongpek ko. Bayan majo, asaw sabi-sabi hay buru nami. Gari-gari ba?
Iya. Dihamu permusik nabi mengasih perpehan membuat tuan gondang doh raja di pamuron nami namang guru nami sadukna masalinggan ula onon ni kami alani adong dohaten tua-tua ni madok tiahu wartio ina panuhatan baik damang masih dioti las baru untuk bahasa. Alanang hula-hula nami si Dorus panoho rombongan nasira tikyon upasatai matuhamu asaroma hamu ainungarai hamu hari perkelengong mula marga sialoho laho manomu hamu di haroromuna diudotos gaserion dihamu hula-hula nami si Dorus panoho rombongan saluna dison hami imara jadi pamorong mula marga sialoho obat dulu tegaserion nungarari bihami laho manomu nomu haroromuna si obo di bahami sian hasudon marga sialoho musik nami ala neng tomo-tomon nami nama saluhuk na hula-hula nami marga si Dorus padohot rombongan nasida alani may majo na partisi ingkapay.
nami. Horas sa mangguru. Atau nami ma kata di pergurir. Firma bukti baru pasaloman. Firman tonton di mula selalu muda pinapar yang turunan. Lucu-lucu manang pagomoan. Betul. Bupa saya matutuan nami. Kita usaha kami cukup punya nama muna na palantaran na bidangon. Sigong kondon nasa Pangisinan. Pangaritaran niya pangaritaran guru at tongon. Para pasa ni akan tua-tua. Dilas nurah nami ang guru magkasi alabo. Bubuh kami do koras sibir kondi. Oti kepala sosial tahun, udang kepala susu pujio. Raja yang mengukur nami markasi terus, dohon markasi alabo. Dohon masuk hatan ini tua-tua. Asa tu tubuh di lopu, adu hati di tubuh di horko. Nanam sorma tu atau kau beri ripopu. Sah matu namar nini, sah tu namar nono. Asa kita kau kami di tamu-tamuan. Hari muna do kami namar hula namar polu. Takas sudah kami, hamuna masih polu. Asa borapis, borapir, boras sibri koding. Titip mana pinopa, bolong nais betul rumah. Bodoh semua ini dah botar pasat nami. Boras bir, boras sibri koding. Amat tadi batama nama gohi pasu-pasu sahat solu itu butuh botean sahat tu ras tohol pada di bulan naik sahat adat pada datul pasal tu muda betul di sulang tu raja di hula kasih terus sahat mereka tu panggabean sahat matu karo rasa selalu muda wanita di pasu-pasu tuan sila putih mahamir raja yang mengkorban kasih terus Hos Tuhanmu di harorong muda nakti kuderek kami di buang kamudo perbuai si Kriton songon perbuai niak ka holong iroha muna tuak kaya nak muna tungeleng muna asa firma bukti bahubol makas alongan firma todimu julu-julu manang ngomuan asa nis madibaho ibayang may tupsalean horas mahami na majalo manupak malibata di hamuna mangalea matutu di hamuna jadi hula-hula nami yang roma hami manupahamu menutup semua dia penon sahat ni sobani nami raja nami hatanya dua-dua nomor dok dan sudah pulung nak sesakut jadi pedia dan sudah nang pesi baino sesadia raja nami raja ni hula-hula sekali jo wah nakirang-kirangi bain panma iya neng rohami pasatong sobani nami hajar kita
Jadi awas anak-anak. Kaya memang. Kuberi kali do meski rohan mulai, orang dia rohan mulai diulap coy mas nagarion. Di pasar tamu berhingga karingit sekian suara. Macaras rohan nabi. Hidup dan dua-dua. Niris bagi taho. Ibain tu atas pisalian. Horas bahagi nama jalo. Manumpat mah di mata di hamu nama kalian. Yang sudah dipahami raja di hula-hula. Tahu mah, abang guru. Soalnya bang guru. Gabi. Nunga saat kami itu punya lama mula dia pada kekion. Jala. Nunga buat tahu kami taringot tuhan orang kami. Saya dia nanti tu merupakan amat tadi bata. Dia rumah di hamuna. Dan umur doa pasarian. Gabi lah. Jadi saya semua kena tua mah sirong nani. Bagot nama harto nani gata di tongan yang mobian. Horas mah nama jalo. Tugada nama siapa? Kami nama kalian. Jadi kamu nanti mah dibahas di ulota dia pada tekion dia usaha tidak dibangun di alaman yang memberuta. Saat isolu mengguru satu hotel. Dunga saat itu pasar tani akan taringot di haronan dia pada tekion. Saya itu hatama nama gogi jalan mana Jalo hamuna. kamu permusik nami di tiap tiap pasu di baik penuhatan baik memang si tiap tiap padung pasar horas jadi dia mu hula-hula nami pada belum ada omongan ala neng mas suatu anak saudara di itu umum wah hiroi hamu kami dunia tidak malaka kami siregar bola tulang sinaga bola nyari mani huruf tulang narobot manurung pertikianan pasang Tuhanmu kami pergeleng muna nungarede manomu di haroromuna semonima sidoko di mahani ya mu permusika on tulangi don siasi biro nai boto hamu nak saudokon kamu maligyan asal tomo hani gasida